Цхинвалы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Людмила Зыкинайы номыл паддзахадон академион ансамбль «Россия-йы концерт. Зындгонд ансамбль ӕрцыд славяйнаг литературӕ ӕмӕ культурӕйы бонмӕ. Концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Залы къух бакӕнӕн дӕр нӕ уыд. Отчего, отчего, отчего так хорошо? От того, что ты мне просто улыбнулась. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоров, горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан ӕмӕ Цхинвалы Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Концерт уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы культурӕйы министрады проект «Музыкӕ ӕвзагыл-ы фӕлгӕтты. Наша программа называется «Лучшие песни советского кино», которая проходит сегодня здесь, на вашей поистине удивительной и волшебной, во всяком случае для нас, земле Цхинвале, в рамках международного культурного проекта на языке музыки при поддержке Министерства культуры Российской Федерации, и она посвящена Дню славянской письменности и культуры. Ансамбль «Россия» программӕйы равдыста уарзон кинонывты хуыздӕр зарджытӕ, советон дуджы кинойы сыгъзӕрин уацмыстӕ. Потому, потому что мы пилоты, небо наш, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты, а девушки потом. Ансамблы хайадисджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзалы организатортӕн Уӕрӕсейы культурӕйы министрад, Россотрудничество, Уӕрӕсейы минӕварад, Уӕрӕсейы хӕдзар ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадӕн культурон мадзал сӕ иумиаг тыхтӕй уагъд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.